Hujan deras disertai angin kencang mengguyur kota Surabaya selama sejam lebih memunculkan banjir di sejumlah titik lokasi Jumat, tanggal 7 Januari tahun 2022, sekira pukul 15 waktu Indonesia Barat. Hingga mengakibatkan sebuah rumah roboh, sejumlah ruas jalan banjir, dan dahan pohon patah. Dari pantauan di lapangan, ketinggian air mencapai antara 10 sampai 20 cm. Kemacetan juga timbul akibat banjir ini, seperti halnya yang terjadi di Jalan Prof. Maijen Dr. Mustopo. Selain itu, beberapa jalan yang terendam banjir, yakni di Jalan Dharmawangsa, Jalan Gubeng Masjid, Jalan Residen Sudirman, Jalan Dharma Husada, Jalan Air Langga, Jalan Karang Menjangan.